All right, my people, how una dey? Meanwhile, I wan just give una small gist. This life, we need dey careful, even when you wan help person. Get sense. Make e no be say the person wey you help, make e no come murder you, make e no come quench you. Make e no be say the hand wey you wan take feed person, make the person no go bite you. Understand? This man wey stand here na military man o. Normally, na this kind people, military, na they suppose dey protect us, na they suppose dey secure or dey watch over us normally for this earth wey we live. But I know say last last na God dey watch pass. But now people like them, na them dey quench us, na them dey murder us. According to wetin I read today, I see for social media say this man wey stand here, he bin dey for road. Na one guy just wan give am lift. Lift mean say he see am for road, he say make he carry am. So as he carry am, this man get mind. He go quench that guy life. He murder am, carry the motor, run. Normally, if to say the tracker bin no dey the motor, maybe na so the story for end. Because normally, no be the first time wey this guy don dey do this work. He don dey do this thing. God just wan take this one disgrace am. Because this country now, he don carry army cloth dey wear. As he wear now, he don get morale say nobody go fit check am. You know say for this country wey we dey, police no dey check police for road, army no dey check army for road, you understand? Now people wey dey commit crime for this country, if they wan do nonsense thing, they go go carry force person put in front of motor. If you go there, they say, "Ah, sorry sir, sorry sir." So na so crime dey be. Make all these Senate House or Senate wey dey do law every year, wey dey talk say law, law. Now for this country wey we dey now, security wey no dey. Now they don put am for law say if they kidnap person, you go pay ransom, say you go go serve 15 years for prison. E don be na because na this man na him suppose dey protect us. He go kpai person. Who we wan run to now? Wan run go meet criminal make dem protect us? Because as he wear this cloth, nobody go stop am for road. Nobody go know. Nobody, nothing fit happen if not for that tracker. So just need dey careful, understand? I know say some people, when you see people wey dey get motor ride for road, maybe you try stop them, make dem help you, they no wan help you. Who go come think say na wickedness or dem dey heartless, dem no fit help, you come dey jealous. See, na all this kind thing na im dey make rich men no dey look people again. Because now the world don bad. In fact, na im dey make people wey get help, they no fit help again. They go just carry their help help themselves. Because na help wey that guy help o, wey this man go kpai am. Army man o, wey you suppose dey protect person, he follow dey do nonsense. So my brother and my sister, for this life, if you wan carry person for road, you wan give person lift, and the person dey hold bag or dey hold anything, basket or anything, kukuma tell the person, make he open am, make he see wetin dey inside. Begin check them before police go check you. If you even search am, bros, make I check you before I help you. Make you no come be say I wan help you, you wan go put me for wahala. Because I hear one story like that, say one man bin dey go somewhere, he go see person for road, na him give the person lift. When dem go reach checkpoint, as police check the person, the person wey him carry, the bag wey dey inside, the thing wey dey inside the person bag, na part of body, all those e dey do human being part of stuff. The guy talk say na both of them dey do the work. Meanwhile, that guy na just, he see am for road, he carry, he no know say na person wey dey quench person. My brothers and sisters, please, as you are out there trying to give people lift, to help people, please be vigilant, okay? Be wise, get sense. It's good to help people, it's good to carry people, understand? But observe the kind of people. Meanwhile, please keep helping people, and God will help you so that you will not help the wrong person. Understand? I love you. Share this video, and let's just pray that Nigerian government will give a good justice, a right justice in this case, so that this kind of person, they will use am set example to all these military and police and all the army and all the checkpoint for road. Una dey begin dey check una fellow people, because sometimes some of them, na normal people dey carry that cloth wear. Understand? Una begin dey do una work. You no be say una go see officer, una say, eh, eh, you no wan know wetin dey inside that motor. Una dey do una work now, eh? As una dey check normal citizen, una dey follow check una colleague o.